chwech yn y wal i'r Bala. Ismail! Yn curo'r mur amddiffynol, ond y bel yn taro'r trawst. Ond ar ôl 20 munud, dyna di'r agosa o bell ffordd. Da ni wedi dod at gol hyd yma. Tyled hir arall gan Ryan Sears. Eto, Bala am delio fo'r bygythiad. George Hughes, codi'r bel nôl mewn i gwrs Cosby. Allan at Zeli Ismail! Ergyd Ismail ar y targed, ond yn syth at Calend Absalom. Pick Absalom yn adlamu ymlaen at George Newell. Abadaki di hwn rwan, Abadaki! Ergyd, Osebi Abadaki yn cymryd gwiriad. Ismail, codi'r bel ymlaen, teg at Rob Evans. Evans yn brwydro i adfer y meddiant. Ismail wedi parhau efo'r ediad, croesiad, Zeli Ismail teg at Aaron Williams. Aaron Williams yn trio creu lle iddo fo'i hun! A prif sgoriwr y Drenewydd sy'n rhoi'r ymwelwyr ar y blaen. Ar ôl 90 eiliad yn unig o'r ail hannar. Bedwaredd gol ar 15 o y tymor hwn. A mae'r Drenewydd ar y blaen. Peniad Smith yn clirio. Peniad Arsan yn ôl i mewn. Aaron Edwards at Abadaki. Croesiad Abadaki. Dominic Smith yn penio'n glir unwaith eto. Bel allan at Shannon. Shannon yn ystyried ergydio. A fe nath hynny. Ergyd isel ar y targed. Peniad Newell. At Malkin. Malkin, brwydro heibio i Dominic Smith. Malkin o ben! A'r bel yn glanio nghefn y rwyd. Yn disgyn dros ben Andy Wycherley. Ac o ddim byd, mae'r Bala wedi dod yn gyfartal. Abadaki nôl at Edwards. Croesiad Arsan. Shane Sutton yn clirio. Mor bell ac Kieran Smith. Gyfant y le i Smith. Smith yn codi'r bel mewn i cwrs Cosby. Ryan Rodgers yn tynnu bel i lawr. Malkin! A mae Joe Malkin wedi ennill y gêm i'r tîm cartra. Ail gol y blaenwr y pnawn yma. Ac yn ddofn i mewn i'r amser am anafiadau. Mae'r Bala wedi mynd ar y blaen. Arsan, lawr yr asgell, teg at Abadaki. Osebi Abadaki. Abadaki'n hapus i fynd teg at y gornel. Ond bellach, mae wedi codi. A tynnu'r bel yn ôl! A fi oedd bron i Ryan Rodgers i gwneud ti'n dair efo digwyddiad ola'r gêm a'r sgôr terfynol. Y Bala 2, y Drenewydd 1.